Hunison Terang. Hunison Terang. Arong ke? Arong Kamar Hanse. Kamar, oh, Kamar Hanse. Oh, a-PS ke? Chongkan. Chongkan a-LP school. Oh, non nangli klem unbom ke? Neli non mate nahok ta klem klem un-e. Ke, lapu da Vice President arpu si chodunbom he. Mate klem dam ning dokdelo, sai dokok lo. Mate ke lapu pen si vang tet lo mate. Ino sangho atum pen si chengsi chethanbomlo amat. Keklem jongsi chokchelo pulote dodun ta le thangta avelo mate. Mate nongve an abang ke kuvang chulo. Choro lo, dei. Ini hitum dan ngedeng lo. An si pantang hat. Laso angbong pen ilitum aphan kaitame e-ok chonghur ason ilitum aphan nangkether. Laso angbong pen tame nanglitum nangkarjapdunsi un-edet. Mate alangtum nangkarjapdun pen APHLC aphan nangpahaidun un-edet. Abang ke lake kaike tame nelitum ning arklong so nanglitum aphan. Lasi laso matha pensi ihin ihin kita apor do neli hem do longle pinpin. Nangtum matha tahai. Itu West Karbi Anglong ili president dak itum mas do. Anta me dak tebok terai PS anta nangchehumri apor ave nangtum matha tahai. Sita labang kali, neli hem kedo along si apor chelongle. Pu, Guwahati kedo nang, sar along kedo nang, Haflong kedo nang. Lapen ha, nani ne asai an nani ne cherap dun nangkok. Amatsi dak ne methang, athai lo ilitum methang. Ahomosti mate constituency ke neli a-program nangchetongdun along ta komsom tu kita theklong. Dak nanglitum along dam senior peng dak pen chenglok, asar nangkok pen chenglok, kami neli nangdun itum pipi. Ta birta ke longpo, nang neli bang ha nang program dokok laso, masi nangdun longledet. Kami neli non ikang, antusi, apor nangchipiji nanglitum aphan, Hamthor arong polling station lake, itum constituency aphan isi, edung example, ako polling station la. Nanglitum ladak kachahar, chahai abang ke, alanglitum jongsi, pine det, thai longri aphan matha thera. Amethang jongjong aphan le alangtum chematha pusonte, alomso arnisi nini aphan ke avarsai ta long tahai. Sakuri kuno alanglitum longdun tahai. Sita amethang jongjong aphan alanglitum chematha thesi. Kadokave rengrap pen nangji, Karbi arong ante Karbi arong kangpin tame, adon tin tame, itum ining hang aling rengdok reng do thek nangji, dolong nangji pu kamatha ajoksi, alanglitum nangpin chepathik me, itum APHLC along rai dodunlo pu neli sar hon kai kaphan asolo. Lasi sar ta ning rongpik, sar ta ning rongpik apotsi, non iphan kevangji lang aphan tame alanglitum aphan tame itum kaita important pipon nangji, alanglitum kesung, alanglitum kaita arjudun nangji, kopisi kadore ma kadokave tame itum langpon nangji pusi. Itum chethan ver. Lasi non, nangtum nangkok president, itum Roton lo kadi. Roton akehai tame, kaike tame phone pensi birta lo, lapen alangli tame, jat alam tame, ajok hirlo tame, neliphan birta nangpi. Nanglitum rong alam lo, ajat alam lo. Neli nang-arjudun long. Kedamtang apor nanglitum pipine kepo, dak arong pen, kaprek aparty pen alam dosai. Laheihui alam ta neli nang-arjudun long. Nang-arjudun longle, nangtum matha di. Lasi, keklem asai tame nelitum chingvai pon long titilo, pisi keklem kedamji ma titilo. Lalo. Lasi non kedamtang an ke nanglitum nang-arjapdun titilo. Me tame consent lo, lapen ilitum dong. Ansose non ephrang tame itum klem pon nanglang, alam abang asai abang itum kok. Ate itum non kedamtang MP election aphi polling station si kep hai lo. Nangtum kadokave ta ningje tame polling station, oh, polling dot CC committee. CC committee along sirkep itum hai lo. Itum government keform aphan ke seat 14 nangji. Pulo tangte non seat power. Nang kaprek aparty langthak. Congress ta ingtangpik pusi man di. Congress ta ilong ta, ilong constituency nanghai la. Jong hele Congress ingtang-o pu nang, nanglitum angbong angno nangkethan sita. Kedamtang MP election ahut ilong 26 homosti pen ilong ta Congress nanghai la. Ilitum along sirkep hai lo. Lapen ha NC Hills along ilong hailo. Pen along kep, homosti kep itum hai. Lasi non ephrang kevangji lang abang ke itum West Karbi Anglong pen homosti sirkep dopo, Homosti hini ke itum hai-etlo Sethu angbong pen, Hamren pen Socheng ke hai-etlo. Non homosti kethom phli itum ke dak West pen le ta pahai ponlo pulo tangte, council ke lagi ingni longre. De, lasi matha nangne, nanglitum matha nangne, itum tame emethang self government, emethang aron pen kachariji ajakong itum chelong pame pu. Pini arni labangso BJP lapen Congress atum Sixth Schedule ajakong kaphangholok, Sixth Schedule ajakong kaphangduplok asai si pen. Keklem ke kopiloma, rat aphan kapasung. Congress ahut aron vanpo, non ka-implement mate a-bill kapapass ke BJP atum klem. CAA a-bill ke phere meme ke di, ha Bangladesh pen crore 3 amuluk dak India det along kevanji pu ta. Halaso bill ke komat atum kevan? Congress atum si kevan. Sonia Gandhi, Manmohan Singh atum si kevan. Seta a-bill kapapass si komatlo? Puta tha National Party BJP atum, Narendra Modi atum si papass. Lason dak thaksi itum lo Congress atum menang an asai pen kehinut do-etlo. Aphrang kachari ahut ajahak alam kachechak do-etlo. Halahai alam ma kachechak alam ma ke BJP atum abang ingtur dunpo, pass det. Pass det. Kisung ke komatlo? Tribal atum abang kisung saide. Non NC Hills along langtha. NC Hills along Karbi atum do de. Ade Dima Hasao he. Hadak itum Karbi atum do. Aphrangsi Karbi atum konatlo do. Non la NEEPCO keteng athai. Amo pen thing do, osomar kan thing. Osomar, hala non NEEPCO keteng athai ke itum Karbi arong. Karbi atum kachingki ni pen NEEPCO tengoi. Current ke kenangsot apot tengoi pulo, kadrup lo dak pen. NEEPCO aphan pekdetlo. Ya, Karbi along le dak detlo. Lason nokha ku kaprek arong si dodamlo, pandamlo, janilo. Hadak ta kopilo government atum. O ladak ke forest tiar ni. Thengpi eni, thengpi eni. Sa bakan itum semar ni, ma ladak ta kar pan kerek ko. Ako non, arnisi atum itum kedam la, Boro Lokhindong. Boro Lokhindong along non Karbi arong. Anke halaso Karbi arong along non, Saini kiphur athai. Saini do haladak. Halaso athai la Saini kiphurji aphan, non laso Karbi atum aphan non kacherek isi. Ang hadak lo terek kijut si lo, hapu ke Meghalaya along parke. Tar athai avelo. Hadak lo katerek lote Karbi atum hadak pu Meghalaya katu. Meghalaya along le nangpekpe atum aphan. De, lasi lason asai si bang klem. Komat ahut la longle kepek kachedondun ke, la ta hala NC Hills along Congress atum charibom. Lasi Congress atum abang proposal vanpo, government lam. Lason rakha National Party BJP atum abang halahai aron pass. Lason lo. Lasi itum aphan ta non phere meme. Itum aphan non laso BJP atum nangtum kadokave ta chinilo. De, kadokave ta itum chinilo. India adet bite Hindu Rashtra adet si kasemari pulo di. Lang nangtum ta so chinilo ke de. India adet along dhormo isivet nangji. Dhormo isivet nangji. Honghari adhormo ta pavedetji, Christian adhormo pavedetji, Muslim ke lake avedet nang yang nang. Halasi non abang klembom. Hindu Rashtra si India adet along semarji. Amatsi aron vanlo, kopi aron lo, UCC, Uniform Civil Code. Hala UCC komat atum lo kapangdak cheng ke Congress atum lilo ladak, ningkan 30 aphrang. Ang non kapapass kangtung abang komat lilo, puthak National Party atum BJP atum. Di, amatsi Sixth Schedule area abang ke, ha Delhi abang kacheparai aling, ha Guwahati along kacheparai aling ke dak ke direct nangklem un-e pu, Sixth Schedule aron pen itum chatun thiplo. Amat UCC ke dak ke nangsemar un-e. Semar un-e pulo, non kacheplang thu abang kopilo, ha Delhi kasemar abang ke dak nanglut un-edetlo, dak Dispur along Himanta Biswa Sarma pai semar lilo aron. The Assam Healing Practices and Evil Act 2019. Halaso aron vandet. Healing pu ke, ili areng lok lam si nangthanlo. Hala aron along ketok pusi healing pu ke Christian atum. Komane jongsi ahem osomar tame sodet. Komane asarpi jongsi sodet. Lante arnam ardom ardom po, nithom nithi an chochepo, hala pamedet po. Arnam kardom te hala aphan healing. Ilitum ta healing klemlo, Honghari atum ta. Itum healing keklem kopilo ma, komane jongsi ajo mangmun henodak, mangmun langnodak, komane pine theklonglok, kacheparjan pine dokok lo tangte, Bosangtar chelang ke di. Bosangtar chelang ke itum ta isi healing lo. Karjong kapangtang di. Karjong kangthur, itum puja ta do mati. Lahai hui ke healing practice lo lapen Evil Practices Act pusi nang. Lasi laso aron kevandet abang ke lake itum tam aphan tame bosang tar lang un-elo. Christian atum ta healing mate arnam kardom pen keso kapame asai klem un-elo pusi nangklem rong. Pulo tangte itum Honghari adhormo nangpavirji kalilang. Kalang lo ke dei. Non itum politics si keklem puji pu meme. APHLC pen keklem le kopisi dhormo alam le nangthan ra lo, so leng jok nangtum matha ta. Aron kesemar ilitum li Himanta si kesemar. Himanta pi pulo kesemar ke alang abang ke kaprek adhormo pavirdet ra. Assam mo India det no ke isi adhormo Hindu an padochot nang alam. Lake dei. Non neli ta Honghari dei. Ilitum an ta Honghari si itum Hindu ke dei, itum laplo. Kali ma kalang? Seta nangli neli ke itum Hong Hindu kali, ahokpet ke keplang si ke. Honghari. Kali ma kalang? Honghari along itum si Bosangtar lang lo, Hemphu Bosangtar, puno kopine hadak si do-et ke ende itum ke. Itum thang arnam amen ana do. Seta itum aphan Hindu semar bot tiat. Komat lo lahai nangklem ke. Itum aphan hala census ahut he. Itum aphan census ahut Hindu pusi nangtok pidet. Aku mane berbom ma. Chok lo mante ano. Chok lo mante. Nang than mo ayo. Ha? Athan lo. Apa nang sing ko, than lo ayo. Lama. Name of www, APHLC org dot. Nabi. Membership drive. Polling station Hamtho. Hana laga berang. Nanglitum le thekdetlo, ne dalom ani nangtum than thek mati. Nangtum matha nanglo. MAC constituency Bithung Rengthama. Bithung Rengthama. Bithung Rengthama. AIDS, arta, AIDS. Cholo, cholo ma. Email ave te chok, do te chok ma. Email ave te chok, do ma. Ave te chok, ante next dam ma. Phone number. Oh, nangli ta arta. AIDS. Arta do. Oh. Hong kan. Jat mana kai de ha. APHLC membership form submitted successful. Cholo bo. Labang screenshot and then na, then Facebook along upload mele screenshot and then. Screenshot. Cholo bo. Biar lo. Oh, okay, labang nangtum chap. Direct toklo. Cholo bo. Present age. Oh. Kali only arta na chok. Female na chok. Oh, arta chok, 30 na 37 chok. F le bilok arta. Oh, female to FEMALE to. Oh, na chok lo. Dote, pipen ta chok phone number. Ningkan ke po batang po. La neli phone number lo. La email pi ta chok, dote pi ta chok dang bang. Phone number bang. Ada si bang phone number. Number pi na. Ada si email number. Email, la email lo. Pipen ta chok dote hedi. Oh, la bang puchalo phone number. Ha, phone number. Kong ma pu ka. Than na pu, ha? Oh, mail lo chok. Mail lo. Mail ka ta chok, ta chok. Phone number to. No, no, phone number. Okay, submit lo na. Submit. Submit na. Anke hedi, la screenshot and then submit successful. Number ta isi. Wait, wait, wait. Ande. Pilo klang ke, APHLC membership form submitted successfully. Office along le lo nangli data de. La screenshot ande na upload ta chok. Theklo ke di. Nangli than nangpo de. Women ko-an ma hang fill up nangpo. Nangli fill up lo. Oh, alangliphan ta nangli fill up pidam nang. Phone number dolo mati. Submit no. Lage. Submit. Submit no. Cholo ke di. APHLC membership form submitted successfully. Thank you for joining APHLC. La screenshot bina la upload ta chok. Screenshot. Screenshot and then. Hala, cholo manang. Oh, alangliphan rap dun. Na call bang ham tu. Call bang ham ya. Oh. www.apslc. Nang double double klem rele. www.apslc.org. Join us dah dei. Sabar na. Successful. Oh, lagi nang Facebook upload achok na. Nang men klem klik lagi. Lapu ma ching lang. Ini klang dak tina. Ha, office lo klang nam dak po. Ini klang dak ini lo ni ya. Klang dak apa nak klang. Oh, lalo fill up mo nang. Full name fill up mo. La rap dun dai. Ante, la. Aji pagi una. Ini klang tura. Mana ni, longso dam nang na. Amen. Screenshot. La joining ba itum kadu ba cherap. Thang korok dam dilo. Sir, longle si ke-ong nang nang no. Long ra bisa. Kaning do lang do. Bang apa? Oh, bang, itu mana paling sakit bang ini. Jumpa tapi tapi. Batai ke thom, pas lang baji kep jo. Ada baji kre-hini rai bank. Ha, ta baji kethom rai bank do bang la. Hala ku thom kep na sor. Oh, hala le. Ni. Roi le kolom le sar di.